Saib rau cov kwv tij lawm, niam qhuav txua tau rab hneev no lawm. Wb ncoo sim phiaj saib puas ncaj lawm. Saib rab hneev me me nyuam dab tuag no xwb tsis zoo nkauj kiag na. Sim saib puas ncaj lawm, cuab phiaj no lawm. Wb tua ob peb xib. Lawv cov laus tias hneev mas yuav tsum tua ntsiav kws xwb no na, tua nplaiv kws xwb no na. Saib dawb kwv tij lawm, wb tua daim phiaj dawb me me aiv pem xwb, luaj nplaiv kws xwb lawm. Saib os. Cas tsis raug lawm. Thaum wb tua. Xwb ne yog. Txhob tuaj na. Yeej yog sab tom no tiag. Sab tom no tiag, sab tom no tiag. Ncaj tas tas lawm kwv tij. Txhob tuaj, txhob tuaj. Mus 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 mus, yuav mus mus. Mus mas txhob los. Khiav txhob los. Nyob twg tom. Tsis tau lwm, tsis tau lwm, tsis tau lwm, hneev no na. Es tus mus pem teb twb los ntawd na yog, yog tus nyob pem teb nyob pem teb tiag. Txhob los niam. Txhob los, txhob tua. Cov niag xub no tsis zoo, tsis raug kiag kwv tij, chim siab tas tas. Tsis raug nplaiv kws li, ib tes yuav luag raug xwb. Khaj raug nplaiv kws.